I nino ma tye-ni watye ki dwan mapek ki cwercwiny madit pi rweny pa oteka megwa Paul Major General Paul Lokech. Tin watye ki jo mapol i studio ka eni dok wabijolo wele mapol ma bibino joining wan koni i kor show. Nen ni pe kobo acito ka mo tyene wabedo ka eni wabiloko wabineno ngo ma wan calo Acholi kit ma wa dealing kwede ki to kit ma wayiko kwede yiko nyo ngo ma omyero kitim ngo ma tye ka timme i Acholi. Now ma pud pe wacito mabor wek akel wele jo ma tye i panel ka eni wek gubin gumotwa ci waneno video acel wek wanen kit ma waromo medo kwede anyim. Watye ki ominwa Caesar. pa Blake, Robin Atim, Joyce Aciro kacel ki Christine Adyera ma komgi dong tye i studio. Pe ko wacit ka mo kony i kom show wabineno ni wajolo laminwa Roslyn Atim gin kede laminwa Lawala wek gubin gujoni wan gumi mene tam me cwako cwiny i cwiny Acholi ka mo ka watye iye pe ko wacit ka mo. An ajolo wunu weng i show matin. Wapwoyo. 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 Ya, nino matin ni watye ki te ma peko wiwa wan Acholi ma watye i but lobo mo mapat ka mo ka watye iye cwer cwiny tye madit warwenyo ladit ma megwa Major General IGP Paul Lokech ma gin otimo marac ma pud mana kom lyel tye i ot pud peya ocito ka mo ma pe tini pe wabiloko loko mapol wabineno pwony ango ma wamiyo bot Acholi nyo kit jingo cwiny ango ma tini waromo jingo ki cwiny Acholi. Now, um, ma pud peya wacito ka neno lok ma omego Esther Luke ocwalo botwa kany Ngat mo tye ngo mo acel aryo me awaca kin ma nongo waneno lok pa mego ni wakelo live i screen onyo just moto dano mere wek nongo otwero nongo ngo me atima ka eni wek ekwany gane okel kore kore. Ominwa Ceasar ka iromo moro mere dano keken wek nongo awot ki yubo ga mukene. You most welcome. You muted, brother. An apwoyo wun ducu, apwoyo wun ducu ma wutye i winyowa. Eh, cabit eni botwa cabit marac tutwal me peko ma watye kwede, peko pa ominwa Lokec. Jo ma gurwatte ki Lokec gingeyo ada ni latin Acholi kikome mudongo dongo pa Acholi, kwir pa Lokec-ci pe ocakke ki pwony me mwony keken. Ocakke ki i ot pa mine ki kit ma en opwonyo kwede tekwaro Acholi. Dongone i kit gum ki woro ma en tye kwede kit an angeyo kwede-ni. Odongo dongo pa Acholi kikome. Dok ada i Acholi wek awacwu kwiri ma gipwonyi kwede ki i ot pa mamani en aye oweko in itye pud itye wa kombeddi eni. Wamedde kwede ka onongo twere yam onongo kit pwony eni gimedde kwede wek mego Esther ki mego Rose ki jo mukene ni gutem weko kit kwiri moni ma gidongo kwede ki gangu cobo lawala konyo layata timo ngo survival li onongo myero obed pwony mukwongo before latin mo ocito i gang kwan ento dong i kom kare ni jami ocito ci bale mapol oweko ada Kit kwir pa dano pol calo lokec gini romo kelo nyeko i cwiny dano. Kadi in latin acel ma itye woko kwija myero inge ni kwir moni ma kinywali ki i ot ma mani ni nyeko romo mako dano iye. Ci cabit-ti eni cabit me koko pe cabit me lok mapol. An apwoyo tutwal wuwiny pwony kit ma yam nongo tekwaro tye kwede ma mego Esther pwonyowa kwede ki mego Rose tye ka kubo korwa i Ulaya kany jo ma tye i Australia, jo ma tye i Canada, i wi lobo eni ducu, wajule wunu kacel kit eni, kadi ki kadi ki internet mo kit eni, kadi ki ngo, watemu jule wek pire moni en ma yam kwarowa odongo kwede ni pe oto. Apwoyo. Ber matek, ber matek. Waneno, waneno uh, pwony ma a ki bot mego uh, apar me dwe me aboro mwaka 2021. Dong amito ni walegi kit ma ibedo ka miyo pwony kare ki kare. Tin bene kong dok imi pwony itwa ma kwako lok kom to ki yik i Acholi. Watye kacel ki dul me Tara pa Luo ma jo ma i kine tye Jimmy Carter Odong ki dong Nyeko Caesar pa Oblique. Ki dong laminwa Robina Atim. Dong walegi ni ka icito ka neno lapeny me acel man i lok en man me yik i Acholi ni, kong waneno to obedo ngo i Acholi? Nyo Acholi neno to nining? To man awaco ni dano ginywalo Mulo cung woto nyomo pii. I kare macon dano romo o mwaka 120 romo bedo 130 ka to. Lanyut me to cakke ki mwaka 110 i kare macon. Dano pe ngeyo kwon gipeto apeta igudo kome aguda gicebo kwon bote. Nongo obedo me coko weng. Mono kit ma acwali to kwede. Dok bene to to nino. Arem bene pe. Two moni a kono malaria a kono malaria nongo pe. Ka two tye nongo two dyer ma bino muko i kom dano ci gin gingeyo kit ma gigengo kwede. Two-nu oa ki kwene? Oa ki tung Sudan ci giriyo gin ni kwo ki tung weko lutino matino pe tone. Ka ce onongo gin pe riyo piny nongo lakit tone bene kwo-nu kono obedo tye. Ento gin ka onongo to cakke ki tung Sudan ci gin riyo giketo dyel kato kulu ducu ci gin doko dyel. Ci oto woko dong pol oto weng bedo dano mutii mutii mutii. Nongo cik ki tekwaro aye tye ka gwoko dano weko dano tii. Ci dong to obedo gin mo malit tutwal ma nongo in irwenyo dano ma in kadi ka bed otii nongo ticce tye boti. Pien en otii ni en aye cwalo koko bot Lubanga. Lutino matino pe gitye ki twero me kok. Kit ma aloko pi abila ni, koko bot Lacwec i abila Lubanga mutimo ni timo weko pigi tek botwa. Timo alam calo adada Lubanga mutiyo timo weko pigi tek botwa. Ci dong to ka orwenyo latin dano macalo en ni kok malit tutwal. Okok kome aye nga aleyo ma bene tye ada. Ngat ma atikane mon pe gitek tutwal. Pien labongo dako gang bene pe. To pa mon lit tutwal dok ma loyo pa co bene. Pien co tye ki twero me mako tong me tongo yo moni ento laa pa dako tek tutwal loyo pa co. Pien dako aye nongo gilim cak kore gidoto ci dong tye ki twero me kok bot Nongo olaa i kom gweno nyo i kom dyel ki lok doge, Lubanga gamo oyotoyot ci oboko lwet. Man kit ma onongo dano koko ki dano. Dong, ka dong dano oto, wan wangeyo ni kiyiko yik. Dong, yik ma kiyiko-ni, kiyiko nining i Acholi macalo tekwaro pa Acholi? Kiyiko nining? Pire tek tutwal ni ka dano oto, Kiyiko ki kwer pa kaka acel acel, ceremony kwer me yik tye wek en obut maber i bur myero obed tye acwali buto langet i bur ka ipyelo acwali dok tam en timo twon gin mo marac tutwal i kwo pa acwali kwo pa lworo acwali macalo gulwor pe giyiko ki atata an awaco boti ni wan aa ki tung Icrael me goyo Judea. Wan weng i yowa langet, kiroko bur aroka ka dong gicwero i kumo, ka gituco bur matut-ti ka gipyelo iye langet, ka gimwono i lobo ka dong giyiko bur nono nongo yek pa luo yom kumeno. Ma nyutti cal ki kit ma cilam yiko kwede yik. E weng wan Mucilam dong wan Yecu watye Mucilam pien Yecu oa ki tung bot Mucilam. Muhammad en aye Yecu Kricito. Yecu oto ka dong Muhammad obino. Kit ma aneno kwede ki kom cam ma myero dul ka mo acel tekwaro pa Mucilam Lubanga aye omiyo mwakane bene pe nyo dwene bene pe ma myero wan watye i caid ma tung kunu ci dong giyowa kede enoni ka dong giyowa dong wang pa mac kikwoto wang oo dano wele ma bino ka kwoko ginongo wan watye wang oo then bur nino adek Dong dano ka oto tipo a ki kome ango? En tipo eni pire tek ni myero gidwok woko gang. Tipo eni ka pe ikelo gang me itimo twon balo madit ma nongo kadi bene pe. Tipo eni pire tek i kwo pa dano. An dong awaco ni tipo tiyo ma loyo i kom dano makwo. Del komi ringo ni eni weng tiyo me keto dano nyo lobo lee timo gin ango but tipo ni dong tye ki twero me lok bot Lubanga. Rok igwoko two pa lato pe obed i lum, igwoko two pa lato pe obed i bunga, igwoko two pa lato pe obed i kulu. Two pa lato ka obuto nino adek macalo laco, otyeno ma nongo piny dwogo nino me adekke-ni, nino me angwenne-ni, kikwanyo boko lwedo ki lum, boko lwedo ma laco, kikwanyo tong gweno, kikwanyo lak mac. Ka kikwanyo ngat ma en maro, lato eni nongo kingeyo ngat ma en maro. En ngat eni kwanyo bila ka lwongo ni in omera, omera ma mare kwede wa, en aye lwongo ni in dong kobedo wamito in, komi dong oto. Dong cen dong ibino i gang pa dakoni nyo i gang pa mamani nyo i gang pa dani. Ci dong gilwongo wa mot, gilwongo wa mot, gilwongo wa mot, mono nongo cawa adek me dyewor, ma nongo piny oling tik-tik, cakke ceng onongo dano pe kok, pien ka okok cen tipo ne dok ot cen, mono kit ma acwele tye kwede. Iketo tipo i ot ci ipyelo mot ci dano ling woko kic kibuto piny. O cawa aparacel dok idok ci lagwok tipo odong, lagwok alurne odong, gikwanyo alurne o weng, gidok ka ma alurne ba, bedo gipyelo i ot. En ca apar ni gicako pido ngo mo dok to. Ca apar me odiko. Odiko piny dong ma ceng pud pe. Dong in ngat ma lato to ki gang onde an itito bot kaka mo pong piny. To gin onongo lato cako kuman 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 kuman. Kipenyo pien tyen lok tye ni tekwaro pa cwiny acel acel tye ki kit to ma neko gin i kare pa lwong. Calo wan guguro wa to to dobo. Jo mukene to to bar wic. Jo mukene to to amwoda ic. Jo mukene to to awira wic. Ci dong gipido tyen to pien ni ka ginongo ni to eni pat ki to pa kaka enoni, gin wa omyero gipid matek iye. Ngo ma loko to? Kinong gwok aye myero. Gin oromo bene dano pe to oyot in bene pe ikelo aye i gang. Ka aye dong tye bot neighbors ki in ipako gin onongo gudaa gin kede. Manyeni ka onongo gudaa ma gingeyo onongo myero ongut laa laa ngat aye pe to. Ci dong gipito wek ni in ngat moni ma ineko oneki ginong ginong. Ka iteke to bedo didi. Ka ito to two kote pe. Inge ma ijang bot familia. But koti matek tutwal kit to ma dok ngat eno dog kaka eno. Ka inongo ni to ni pe ci ikwanyo pa neyo pa lato. Ikwanyo kaka pa lato. Icito iciko yo ki okwe ni ka ada to ni mapat mubino neko dano i gang kany obedo an ma pa neyo ci oyo ka okwe ni. O an ma pe ato a ki gangwa ma nyuto kwe ni oyo pe kany. En in kaka pe laco bene. In kaka pe laco ni cito iketo megi. Ka ginongo oyo okayo megi ni okwe ma iketo lum ni. Wun wucito ka gamo ni ikono mo mapat. Jo ma dako cito kwanyo nono oyo okayo. Jo laco cito kwanyo nono oyo pe okayo. Manyeni jo pa dako ni ma pa neyo pa neyo nga pa neyo ma wun wulwongo ni pa neyo latinwu ni myero gutum to ni. Ka pe gutumo igini. Myero bedo like TV ki joni obedo wa woko eno. Iketo pe giye keto gigini gitumo ci wuwoto dong wubedo agonya. Okay. Pien to ma kun myero obed to ma kun ma kany myero obed to ma kany. Okay, apwoyo kenyo. Now ka onongo wacito wanen, ah, inongo ni kombeddi kare eni-ni, lutino dano ka dano oto, lutino rye i lain wa ki ludito kineno lyel. Ki dong bene me aryo, ah, tye ah, lyel mukene ma nongo giwaco to lyel pa latiyo. Eni lyelle kitero gi nining? Ki dong yang bene nongo kirye kineno lyel, ki dong ka pe kineno pi tyen lok ango? Latiyo ka oto pe gikok tutwal. Gimini gibila ma wod pa lato nongo latiyo ba ci gingeyo ni aa cani kany dong oto pien to pe tye common calo kite kome ni. Ka calo kany eni town council gilwongo ni labongo ma tung kany gilwongo ni kono oryang jo pa jemo wilo ni man eni wod ngati dong oto pien nongo dako moni gikuro ginyomo i kany gingeyo ni en dong oto ki bila ram bila pa wodgi gingeyo poke gingeyo munene kite Ci dong to moni ma dong dano to ata-ni ocakke i 1969 ma dong Vatican II omoko ni giyek dano. Myero gilok lok ada ni angeyo ni Papa pe otimo kakare pien ka onongo gin gingeyo ni Acholi kaka mo pa giyoko i kit ma gitimo onongo myero pe gutim. In pe iromo diyo cwiny lobo-ni wan wa i gang. Anyo tyen adek itingo dini Kong acel cako ki won gang en ikwaro. Dini me ngo? Dini me obin pa Kricito. Nongo wan aye wangeyo bal ma wan wabalo ba? Ka dong gamete. Ci wacito kacel ki lobo. Lokane pe poko, pe poko wi lobo. Lokane bene pe kelo adwala. Lokane kelo ber bedo pa African. Lokane kelo ber bedo pa Ugandan. Lokane kelo ber bedo pa Acholi. Wek waywe ki balo. Okay. Yekane dako ociko dano. Wacit ka neno pingo to tye madwong tutwal kunyoni loyo kit ma yange. Ngat ma lagena, kwer pa cwiny kikwanyo, kwero piny, kwero abila kwanyo ngo? Itye ka winyo? Kwero abila kikwanyo, cako nying, wan nyingwa tye Moro, Ogali, Opoki, nyinge nyinge tye rer. Nyo kono labeya twolgi, Oywelo gi mo nya kiri. Kicako pien peni ma kikwanyo ni ki email ni kiri jalo to to oywelo. Kilwono oywelo. Tipo pa oywelo en aye gwoko peni. Kilwono oywelo. Mukene kono di di nying yat ni odwong mo nying to. Oryang mo nying to. Ka ka iyubo peni ma meni nywal to nywal to. En ma gin ke yito te oryang latin eni kwo. Ke yito te odwong latin eni kwo. Ma yen nying ma gilwongo odwongi nying ma ma juko to. Nying ma gilwongo olang oyweyo olang oryang mo nying ma gengo to. Ci dong nying eni gigengo bene weng. Ee kwero me kwero mot bene kel cwal gweno gweno macol dong meno bene kidagi dong. Ci dong to pingo pe onya i lobo gin ma gin mito ni. Ka gin onongo pe mito ada gutim be gudwok tekwaro cen wek dano obed kakare. Remo pa cen ma dong oonyo ngom tit tit mo muwok ki tung cait pa dini. Ci angeyo ni wi lobo dong tye acel, tara pa kaka, tara pa luo otimo wa kica. Onong lok eni, ocwal lok eni bot papa mo, papa bene niang ya. Ci ka dong President Paul guye an dok okon dong ma kun gucoyo bene bot winy jal ni mono acwelo kwero tekwaro gubi cente ibin dok accountability pa Germany ne acweli ko kwero tekwaro pien lok eni an acako in 1995 ki lok eni bot Dennis Finn ki Dabol ki kene ki David Lot ki Chris ki kono anga ki in ki wa igi dwok tekwaro ada gin pe gingeyo an atim ber ka gidwoko tekwaro pe gilamgi ci ma jo cwalo kan tye tutwal wun jo ma woko ka cen ono pe kibalo wi acweli ki moro kodi kono ka tweri kono nga gini no kono tekwaro gidwoko bene wacon ki kony pa ngo pa jo ma coyo doggi-ni ci ni ma okwongo kelle kany milion abongwen me awaco ma David bedo ilinga Dennis Payne from Britain ma wun lutino acweli wuci peny Dennis Payne about ese nge Ka oye i kompiuta ci nongo nying. Ocipeny David Lodge ki Amerika niya, Jol cwal ciling milion abongwen nongo obedo laco me lance keken ma itam kong milion abongwen ka jang dit dit mo kene bene pe gene corruption pa politician. Tye anene weng. Ka dok ikelo milion 11 jol mayo ni giwigi rwot. Milion 11 wek obedo wod otyeko. Dok ikelo milion 33 Musab dok obino me kine ni dwok jol dwoko dong accountability ni acwero kwaro te kwaro ki cente. Tye anene weng. Kine ma lube wun jo ma tye woko kare ma kaka aciro dok aciro ma cwinya tek pi mar pa kakana. Anongo ni ka iyeta pe aye. Ento kobedo calo wubedo agonya lutinowa. Dano weng ma joni dong tye ka medo tekwaro but no way out. Radio program an mere apwo i laro nek tutwal ki presenter ma ita Laniedi. Omiyo kare agonya me loko wek an ayero en mono wek aye technical person. Ma ngo ma myero okony ocwal lok eni botgi ka ada yero wan watye ki latin ma wan onywalo nyinge Brian ci experience pud pe ci wayero ni ka omeno ci wan cito bot nga bot jambo ci Daniel an apwoyo wun tutwal ni ni ato bino pien giwoto kwer pa cwele cik pa cwele yek pa cwele rwoko to dwong ata nying twere ma gicako i leb mono kun yang twere me pe wan nyako me latin onu kibino nyamo mere acwar yat mo ilwongo acwar Meno pe. Latin remone pe, gitye ka lwoko ni labwori, yat makec. En aye kikelo kwinini ni, yat onongo ni kwinini guti keto iye odoko gwana, ni wan dong weng kwinini. Kun wan wangeyo ni labwori en aye camo two malaria. Gidegi. Acol tye ki gang gweng ma camo two. En aye nying twone gicako i nge ki leb munu. Pien wan pe penyo dongo tye ni lakit twone tye kwede. Cake aa lakit twone ma romo pa acol omolo twon pien kit pa acol ngo ma pe mito romo. Ka dong oolo kom mo, en dok eno. Jami weng gitimo atima. Ka waneno i kit me to weng pudi dano to mukene nongo odene adena. Now inongo ni dano ma odene kitimo nining ka gwok oto? Ma acel dene ma bino ni stretch aye dong tye ka goyo dano. Can ma dong dano tye i kome iromo dene gire ka pe itye i kome. Nongo dong can, can ma myero anywali nge ba. Me acel abila oketo pa mon ki co. Abila muketo ne. An dok awero ni abila obalo gang nongo. Eni pe kelo dene. Pole bene nongo co ki lutino kwan mo ma nongo mitte kwan. Kwan medo pe kwan ciling bene nongo pe. Pud en ki can ma cwiny tye. Dene ma obino i kom ceng, dene obino i kom abila ma giweko awa-ni. Dwok abila pe tek loyo dek wun ma cweri. Wun lutino ma wutye tara pa luo, ka yam omi wun wutye ki cim mo muromo doko tekwaro, dwok en dong yot pien dano dong niang kombe lakin niang ma tye botwu ni auro wun tutwal. Dano dong niang ba in bene iwinyo gi in. Ma ka radio program tye pi tekwaro, cim pe gamme. Man caden. Ocwal kong intelligence network obin kany kong me winyo ka gitye ka loko tekwaro i ceng adi, ceng abicel i Jambo. Jambo tye radio ma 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 pe nywako dog dano loko iloko gin ma Acholi timo. Presenter ne bene woko tye aye aga myel bene pe nywako wii pe dwoko wii ka mukene kelo ni tekwaro pa Acholi kadi ka bed en pe kadi ka bed pe nge ca po i Jambo tutwal. Opwoyo. Ah, now ka wacito i lapeny mukene, waneno bene dano ca mukene nongo kitye ka kelo lyel kadi ngat mo oto wa yung ah, gwok gulu ento nongo myero kikel lyel kitgum. Inongo ni lyel moko oko gwoko i yo ki mutoka ci kigoyo lyel. Kigoyo lyel enoni ni pingo? Onyo ka No kigoyo keco, no keco. Mm. Oto, no keco. Ineno ma? Mm. Ka laco mutegi Nongo pe iwongo i nge gang. Niang lokke ni, Adada, wun jo ma tye i London, can man odongo ma tye ki mwaka pyeraboro calo an ni, gitye ka nongo ni i kin gang lit lit mo lyel romo agoya. Nongo okeco dong bino gang. Dok bene ciling ma in ikwanyo lapong lating lyel ki Kampala ni, pingo pe imiyo cing ja woru to ocam? Nongo woru to. Straight tye ka goyo dodongo. Dako pa lato, dako eno ni dong omako wode odoko mege. Kun latin en latin kaka, ma atye ka loko lok ada. Atye ka loko lok ada, gin weko tin to dwong royo i kom jo mutingo. In idak ki tur, ibino inywalo i kaka. Ka ibino inywalo i kaka, ikwanyo wodi dong ni an omero min wori an dala. En woro ni an dong dala. Okelo go dako man obedo ni latin aco bene dok ye. Pingo latin aco pe okwer lok amina ni mama in pe itye wan ki kaka ni. In imar gam moko en cam, gam kado en cam, ka lacen mene tye cam. Ento pe ipoko ni kaka latin aco bene obedo i nget mene dwi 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 ma joni gamo to. Ok, mapat ki eno ni bene waneno ah. Latin dong myero odene o, latin dong myero oto to me cwer cwiny, ka dong idwoke gang kwero bino o gang dong myero bed dok opot ki man ka to dong dok wun cen. Ok, mapat ki eno ni bene waneno tye ka dano bene odene Bene kigoyo. Ka ngat ma odene adena kigoyo, waneno kigoyo, kipuro alwi yat, pe tittiwa ma tutut kede i kom en. Wek pe omedde. Wek to pe omedde. Ito keni ba. Ka bal tye pe giloko aloka. Ci ikwanyo doo iteri, ikwanyo doo iteri, nga aye ito. Wek oyok cen. Ka dok ipuro yat en weko. Yat nongo otime i kaka-ni. Tye ka nene weng. Kiketo ko teng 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 ka dok bene jang mukene bene ka bene owang awanga. Wa lwero weng bedo pe wek to pe omedde. Ka bene dong tye cen mukene dok bene ya ci buto cen mukene. Dano ka dong dene ki ukwanyo unu mukwonyo. Unu ma dong okwong ma kinongo poto i dye lene kiwango, kikelo moo lajimo, kinango doki wek ngo? Wek dene pe dong omedde i gang. Nongo gin ma ngeyo i kom dene. Yat bedo iputo wek dene pe omedde. Igo dela to oko, ito pingo? Wek pe ikel lok i ka maleng. Ito ibali bali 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 megi ni dene nga wek dene. Odo iteri puro yat weng wanyo unu kede moo lajimo nangone weng wek ogine. Okay. Uh, Dong ka wacito ka gikone, cik ango ma kwako gwok yiko dano ma odene i Acholi? Ka gwok cik mo tye ma gwok gudo kit me yiko dano ma odene i Acholi? Dano ma odene i Acholi pe kikelo i ot. Yiko obedo bedo ata ataya. Yiko obedo woro pe iye. Bedo pe kikok ata ata mere. Kikok mere mere adin mere kok but kit kokone pe lit. Nikwene ka gwok inongo ni bal pa dako oweko ngat odene nyo bal pa mine oweko tin ngat odene ci kikoko ababang pa min dako ni nyo laco ni ki ababang pa min awobi ni. Kikoko to ma in idene keken dano pe lit tutwal. Pingo pe ikel lok pinyo dano? Dong koko ni eh imedo ye to gini ma nyuto pe imaro wa. Ka in imaro wa in pe inene. Ciro dano pe kok malit kit Apwoyo tutwal mego cawa ma ka megi ki nino dwe matin, nino dwe tyen apar dwe me aboro mwaka 2021. Apwoyo tammi tutwal ki pwony madit ma amin pwony mapol ma iminiwa ma kwako lok kom yik i Acholi. Dong tammi mapat ki area ka ma wabedo ka penyone ni. Tammi nyo dwoni tye ni ngo bot wan lutino Acholi ma watye gang i paco kany ki lumekiwa mukene ma tye woko ki lumekiwa mukene ma tye woko i kabedo mapat pat nyo i lobo mapapat? Lokki me agikki botgi tye nining? An aloko ki man bot atero wun tar pa lwor, tar pa lwor wali botwu. Kong bene apwo wun tutwal i kom gin ma wucamo-ni. Gin ma amito ki botwu an pe aol ki lok. Lapeny wupeny an amedde ki to ma pud wutye ka penya. Acwiny mo keken i distrik aboro wupeny an aromo titone. Ka pat bene. Inge kwer mukene bene kadi bed acholi nongo man tye mapat matidi. Wutim akica. Wun jo ma wutye kwede ca-ni, wupeny lapeny mukene ki kaka acel acel, ka pat bene wuye ngo ma owaco-ni. Pien botwa kwede ka dano oto gin ma unu-ni, gwok nongo ka mukene gitye mapat. Ento nongo weng rom aroma. Man lok ma amiyo bot wun lworo. Gin ma dong pire tek, wucok doga weng wun lutino tar pa lworo. Ma tye i Acholi kany weng, pe wuwek ata ma pe awaco botwu where to start from. Pien ka dong oballe pe dong yubbe, it is true, pe dong yubbe. Jami ma dong oballe i Acholi yubbe dong tek, dong ka cako me tye. Kare bibino ka atyeko program gimito woko weng, ci wupeny an dong ni icak ki kwede me yubone. Yot tutwal, pe bedo tek. Yot yot mo ma dong calo kwan acel ki aryo, yot tutwal. Abiloko icak ki kwene wek ka dong kadi ka dong an pe mwaka moni pe nongo gingeyo ka ma gicako ki iye. Icako ni nike ma dong abila, icako ni ke yubo lyel, icako ni nike. Kome bene dong pe tek ni iyubo lyel pa woru, wun lutino luo. Yo en dong tek kobedi pien dong dano oto madwong ma bino oneko. Tipo pa dano muto oneko dano, cen muduku oneko dano. Yo lyel dong tek ento ka ingeyo ka ma myero icak iye ci yot. Pe inek dyang mo i lyel pa meni nyo wonu ni iyo lyel pa meni in ito co. Apokapoka meno ma lwongo tye kwede i kom meni nyo acol tye kwede i kom meni ca-ni pe item tiyo. Pien kome ca meno oto oko, woro bene oto oko. Gin gitye kacel i dog kaba. Ka calo pa oyamo eni, watye ki doggola angwen. In calo yubo lyel pa woru keni nining ngo tye i wii kong? Me yubo lyel pa woru keni. Kun aco ni nyinge yamo. Ka dong imito yubo lyel pa woru, dong inek kwon ki nying yamo ya. Yamo coko tyen jo muto-ni weng ma dong guto, kono abila munekogi, kono mudwogo munekogi, kono to ma kitimogi nining-ngi, kong twon acel to ki nying yamo ya pe opok lyel. Lyel ma tye i doggola en pa coge-ni, ka dong akwano akwana, o dano milion. Pien gang kal pa Rwot dong guto ma dong loyo weng i Uganda. Pien ngo ocako dini ki ganggi? Ka dok por matek ma gwoko lwak malo piny, por matek ma gwoko madibe, por matek ma gwoko jo agoro, lukung, got bura ki cale, amor gini, tye i cing gang pa Rwot. Ci lutino pa Rwot gibalo giyoo weng, kobedo pe gitye ka lubo cik me tekwaro, wek oto dong dwong i gang kal pa Rwot, mero dongo i gang kal pa Rwot, mon dong bene peke i gang kal pa Rwot, kono ento gitwong cam. Tone yot owato wa. Ci dong eni gicak ki kwenyo. Ma yene gang kal pa Rwot gutim ber ma pwod manok nok ma tye-ni, gucer gang woko ki yo lyel, gucer gang woko ki yo lenga ma yam won gukelo me gum pa kwarogi, gutim gutum dano weng bedo dok tum tum, pe bedo tek ka gibedo piny. Dong ma agikkine awaco boti ni, Ester, lok pa Ester-ni pe oti kwede. Gin ma dong tek bot Aceli, ma dong tek bot Aceli ma loyo weng en aye baro weng. Ka pe en yobbe kit i en ni, Lubanga gweno pud tye. I kene mere gweno acel keken nyo dyel acel keken i doggola pa yamo eni gibaro ni, Ngo marac? In ka ia ki lukum i doggola acel keken, ci iwaco ni, Cak ki kany. Pe dok aye cito. Ento angeyo ni ka gicako, gicako larom. Pien muduku mo oero wene weng meno romo. Dano muto pe giyubo lyelgi weng meno romo. Dano muyiko ot atara weng meno romo. An bene amito cabit abiro agolo me aryo muto ma pud peya ato na aloko ala mit. Pien kidiya i ca me to ma pe amito yubo nongo angeyo cik nongo pe amito yubo ot atara. Wutim ber wuwek cam ducu ducu. Wutim ber pe wuket dano i fridge bene wulanya wulanya dano alanya. Iketo i fridge bene dok ringo ma imwodo. Dong lit i kom Ecau mutii lit acako lutino ni pe amito winyo kit lok man i fridge. An ka dong ato dong ato. Ka in itye woko, ka latin ma mito cwalo wonne gang aye ni oket i fridge pien piny bor. Ento in i kit gum kany dok itingo lyel dok ilok kwede ki long ni inongo ngo? Dok in kikano kwede i fridge kong. O ka kwanye dong ka kwanye dong lit ma ka dano ma mega pe amito winyo ka itongo woro ki ki okila i ot lyel. Kai gimoko fret yet ai ki kom woro kong. Anyway, jo maro aparo bot otwalo geno jeri. Aparo bot orac ba. Aparo bot oneko apoyo tyeko acwele. Aloko madwong tutwal. Opwoyo tutwal pi nino matin-ni wabigik kakany. Wabedo ki mego Esther Aol Lok ma ominiwa lok mapol ma kwako pwony i lok kom yik ki to i Acholi. Dong tin nindo apar dwe me aboro mwaka 2021 wabigik kakany. Amito adwok pwoc bot wun. dul me tara pa Luo ma otye woko kwica, otye Canada, otye London, otye UK, Jimmy ki California. Wan omyero wapwo wun me neno kit me cako wot kedwa kacel. Wan pol kare watye ka eni-ni, wabedo ceng abicel ki ceng abicel ducu me neno ni tekwaro pa Luo kitute tutwal me cerone i redio acel ma kilwongo ni Jambo FM ma tye kitgum ma iwinyo mego olwongo nyinge ni. Amito bene apwo Rwot Lacwec ni atye i kin lugum kom ma pol kare bedo kacel ki mego dok an aye a hosting i show ma ka mega i cawa me neno kit me tekwaro me Acholi. Dong wadwoko pwoc botwu laminwa Robina Atim. Wamito wapwo wun bene ki Jimmy Carter Odong. Wamito wapwo wun tutwal. Dong nyeko Caesar, in bene wiwa pe wil i komi. Wamito wapwowu, wucung matek, wucwal dwanwa, wunen kit me mobilizing lutino Acholi mukene wek kiwot kacel. Peny kit ma wukelo-ni tye maber tutwal. Weko wamedo i kom lapenywa ma tye, weko ka kigamo bino gin ma kulu, ci walego wun jojoka malo, wabiwot kacel. An apwoyo. Ber matek, meno obedo pwony mua ki bot mego Aol Esteluk ma en tye Kitgum. Now, pe me balo kare, pi nino matin-ni, nino me jingo cwiny tutwalle ki ngo ma tye bot wan Acholi, Acholi ka mo keken kene iwinyo ni awaco kwede peko ma tye lok me rweny pa ominwa Paul Lukec, Mayor General Paul Lukec. So, pe me cito mabor, wek akel mego madit ma en tye botwa kany, uh, Mego Rose. En kong obino ojing cwiny wan Acholi macalo en mego madit i kinwa kany, wamiyo woro bot en tutwal pol kare. me telo wiwa bene me miyo pwony nyo me jingo cwinywa kit ma wan Acholi yam con watimo kwede. Mego Rose, ajolo wun kong ba, obin kong odi cwiny wan lutino ma watye i kinwu kany tin-ni. Ber an apwoyo tutwal acwalo mot botwu weng ba kadi wa o late wa naka naka atye ka tute karan onongo ogalle mutoka omoko i yo ci oo mere ci okonyo en wek wanen kadi wa o late aye pe wacako ki i tere pe waniang ngo mucakke wabino nongo wacako ki i kore ba pe balo atamo nino matin ni lok lok matin tutwalle en tye lok me peko aye dong iwinyo pwony mua ki bot mego Aol waco ni Lok me yik i Acholi, Lyel i Acholi naka watye ki lyel madyak ma tye i ot kobedi. Eni ni tye macalo cwer cwiny madit tutwal bot wan Acholi ka mo keken. Tam ango ma iromo miyo bot wan Acholi o ka mo keken watye i kom ngo ma tye i kom wan kobedi ni? Man aye ngo ma tye dong enen. Peko eni to lit ba lutino to i Acholi yang to lit adada ci onongo pe to ne to ni dok kit eni ko. To yam to ni gwok nongo i kare en me dano gwok nongo gucito i dwar nyo kono ngo ki two mogo ento man dong tone bino lipip ki lipip lipip ki lipip en aye wan oloko ni wan dong kombeddi kitgum ludito madongo aryo aye guto ni ma wan weng watye ki kumu acel kiyiko tin en acel dok kibiyikone i ceng abic dano ma lutic matek ba i dog kaka. Ya watye ki Doktor Kun en oto kiyike tin ka doki Lukec en bene oto yik tye i ceng abic ci man dong dano time nining dano ma lupit ma gin aye gucung gang gin aye gucung i wi kaka weng kaka Acholi Jo aryo-ni eni weng lutic matek, dano mulwenyo pi dano i lobo pire lit tutwal, lokke tek ba lutine, ci gin mo dong watimo peke, wan ducu watye i yo acel, wan odong woko, wadiyo dong cwinywa kekenwa, ki wadiyo dong cwiny ot to, ki wadiyo cwiny Acholi ducu ma gitye i kabedo mapatpat. Pe giter jami ki lweny, pe giter jami ki keco, ci dong okanye mere. To ocakke ma an aneno to ocakke i kare pa Okoya, to obedo malit, to onek cakke i kom Acholi-o. Ci odiro Acholi tye ka tumba ka ni gikwano akwana nen kombeddi dong wan tye wa mwaka pyerabiro, to pe gik. To yam Acholi ka dano oto, kiyiko lutino bene pe o wa i dog bur. Wan ni ducu pe wangeyo ni to obedo ngo, walworo wa ka ma dano oto iye ni gwok koni inongo kuca. Man dong kombeddi lutino ka to otimme, lutino dong mito poto apoto i bur ka neno ngo ma kitye ka yiko-ne ya, anga ma kitero-ni. Lobo olokke o. Dok bene to yang i Acholi ka dano oto, Kipeto kono laa kono kipeto ngo i te bur. Ka kioro dano kiwilo cuka ki ker kal ki ker manyen dong kiwilo cuka ka kiboyo dano ni nongo cwic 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 ka giluto i bur. En canduk obino ki mege dok kiluto dano i canduk ka giyiko. Won ber pien nongo kare ka canduk gi ni ka gimito dwoko tingo ngati ki ka ma kiyiko ka mapat kitero ganggi nongo canduk pud nonge pien lobo wan komwa ni lobo loro atamo lok alokaloka me yik ki canduk rac tutwal ko gin ma an aneno to dong onya tutwal pien to pe ki dee to ya dano ka dong oto pe ki dee Pe wuket lip i doga, kono wukel ngo eni, makeup, kono ngo ki wik i wiya, ki gin cing, tyena ki war, ngo. Abicito kwene kuca? Weko jami me lobo odong i lobo, wuyik an ki lobona ni adok kwede i ngom. To kit ma an aneno kwede ki wang me dito ni, kombeddi to neno ni dano mare, ka dano oto kicito kiwilo jami mapatpat kiruko par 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 ka kiketo kwede i bur. Ci dong to cito kwede ko. Lok me cwer cwiny tutwal. Dong an alego alega keken ni tara pa luo apwoyowu twal lutinone me cako late jami ma kiti eni. Wumedde kwede. Wadoku i tekwarowa, wadoku i cik macon ma yam kiyiko ki yik. i Acholi. Kit ma yam Acholi kwero ki kwergi, kit ma yam kadi bed wan lulega, wan weng wacito i cac, ento megwa me paco-ni me kaka wadoku iye. Tara pa luo mere en, ento lok ni jum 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 eni mere tiyo bene ento ka yam onongo twero ba lutine Kicok ludito Acholi weng, dog kaka weng ma i Acholi ludito ma pud tye ma kwone, kadi ma pe okwanone tek engeyo cik Acholi, ci gibedo i kacokke madit ka gitye cwer cwiny ma dano kombeddi tye kwede i lobo pi to ma tye ka tone i Acholi. Wek inen ngo ma wan Acholi myero watimu doki wek to-ni kong dok ojukke. Man gin ma an aneno. Kare pa luo tye ka tic. Jo mukene winyo ci koni dok pud wabedo cabit adi ka gigamo. But ka gicokke ma onongo yang kita piny ber-ni ma dano woto-ni, dano yito kadi ni onongo kare mo kacokke madit kita yang kitimo-ni. Dano bedo kadi ki Ulaya kany kicoko kaka weng ludito Acholi ma gitye i Ulaya, ludito Acholi ma tye i America, ludito Acholi ma gitye i Canada, kabedo weng. Ci ginyam tam ngo ma myero tyen ngo ma owek wan wanong wagiko kong to. To dong otone. Acol ocako to wa i mwaka pyera kono adi wi adi kuca ma gicoko dano ki lori dano yang gicoko ki lori ka gicito ginekogi. Jo ma ginekogi ni gitamo ni ngo? Wato kenwa ku wun bene wubinongowa cen. Dano ma ginekogi ni oweng cen. Cen eni bene pe obigik i Acholi ka pe wayabo wangwa. Cwercwiny madit tye. Yik i Acholi an yik tutwal kur mere but yik aneno gira dano mogo ka odene ada yikone tek. Kong yat ca-ni myero kikwinyo ki lwite weng, lwit yat ma en odere-ni pe dong, kikwinyo weng dok yat ka gitye ka kwinyone-ni nongo kineko romo wek lakit to-ni dong pe odwogi. Ci kiyiko, kit ma dong kiyiko kwede nen wiye dok woko pien ka dok iweko wiye odwogo i ot i dyekal to eno dok pud bimedde. Ki dano ma kot ka ocelo an aneno, pe giyiko paco, giyiko wa i dog kulu, ee, giyiko wa i dog kulu ka ca, ki awinyo ni nyig cinge kicimo cinge eni wek ocim, ocim malo wek kot dong pe dok ogo ngat mo. Meno kite an aniang kwede. Ki yang an awinyo ni dako kayo nyo dako kayo kono latin kayo ka oto. Pe kiyiko ki pyelo apyela kiyiko bedo abeda. Kayo ka oto. En aye gwoko nongo kit yik eni mapapat ma kaka moni giyiko yikgi gitye ki kwergi ki ngagi oweko to nok. Man dong lumuku dong eni an dong pe aniang ba. Watamo kwer, wangiyo tyene bene kwer ci wice pe tye ka tic. Gin ma wun wucako ni tye ka bino maber mere mada. An apwoyo bene en Esther eno ki tito lok ma en tye ka titone ni kadi an an mere pole nongo amorya ba man gin ma pe amwongo an amorya i kinwu pe aniang mere but nongo awinyo mogo mere awinyo ka inen en Daniel otito bene kite en bedo atito ni ci aniang ci en tye ka konyowu maber wamedde wunu waweko jami ma koma eni ni omedde apwoyowu tutwal Apwoyo cako lakit gin eni bene, apwoyowu bene me kele i kinwu, weko an bene apwonyo ki i kinwu, an tutwal bene kur but atemo atemo mere. Ci akor agik manok kuman koni dok abimedde ka pud watye ki kare. Cwercwiny dit wa laceng man cabit eni weng wan watye ki peko tutwal. Apwoyowu tutwal. Ber matek, ber matek. Ominwa Caesar Public tye myero ocito manok ma pud pe ocito nongo wer acel ma nongo tamo ni wan waribo dwanwa kacel wawero wer eni. Angeyo ni laminwa Robina en tye ki dwan ma gin me cako wer eni. Wer nyinge ni ngo ni laminwa Robina? Ka gin ka you guys can unmute yourself ka ingeyo wer eni an ka calo an gero pe ageno dwana bene pe gen kulu but atemo bene ka kaba temone so Yeah. you An apwoyo yeah tutwal wun panels ki jo ma gitye online. Nino ma tin nino me peko tutwal ma wan watye me koko minwa laditwa, wonwa, latin ma kwiri ma kwone orwenyo. Vidio ma naka nen wun wuneno kimako i nino dwe apar me dwe me aboro i mwaka eni mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye acel ma onongo pe wangeyo ni tin wabiloko ma lube ki kom me peko pa latin ma megwa Paul Lokech. Ci dong kit ma wan watye kombeddi kit me cik me Acholi wa a ka lok iye kombeddi wan ma watye i panel kany kadi jo mukene ma bene tye online oromo jolo wer ma kuman ma oromo werone kadi bed ni werne pe obiwero maber tutwal pien peko tye ma odiyo wan kit ma wawinyo kwede. Ci dong wer ni wawer ni mac owanga kuro cumo mac owanga lawi awobe ominwa ma obedo lawi awobe ma otelo wi mwony tin peke ci wer eni waco ni mac owanga lanyim aye mac owanga kwede woko ada mac owanga lawi awobe ma tyen ongeyo pa min to me kono aromo lweny ki to kono angeyo pa min to kono awanga nginyi nginyi woko mac owanga okeca woko ye mac owanga okeca ye mac owanga kur cumo do owanga nginyi nginyi min to me kono aromo lweny ki to Ogamo won ko ngeo. Okay. Ye mac owanga lanyim aye mac owanga kur cumo do. Kona opa min to Mac owanga mac owanga lanyim aye mac owanga kwede woko do owanga nginyi nginyi. Pe lar ka ni wan weng wawer woyo awoya omyero ngat acel ower. Nginyi nginyi woko. Mac owanga kec woko yo. Mac owanga lawi awobe ma owanga kec woko do owanga nginyi nginyi woko. Omin to i kono romo lweny. Mac owanga kec woko yo. Mac owanga mac owanga kec woko Mego do. bo kicira. Omin to i kono romo lweny ki to. Nginyi nginyi woko. Mac owanga kec woko yo. Ki dong eni man me agikine won gang. Won gang nga en ma yak kelo wek tyen ma bar lale lu. Teka lweny ma ya gena wa lakuro kwe teka wa lakuro kwe Luket tin wa kuri kwere baba won gangi nga aino won gangi nga in ma ya ken tin na ba to li ma ya gan wa lakuro kwe luket tin wa kuri kwe aba tin wa kuro in kwe baba won gangi nga Luket do won gangi nga in ma ya ken tin na ba to ma ya gan wa lakuro Lukec tin wakure pol tin wakuro in kwe baba won gangenga baba do won gangenga in ma ya kera wala tin tin na ba la lum tuan cho ma ya kera we wakuro kwe lukec tin wakure lukec tin wakure kwe do baba won gangenga lukec do won gangenga in ma ya kera wala tin tin na ba la ya ya we wakuro kwe baba tin wakure kwe lukec tin wakure kwe do baba won gangenga. Latin wa liet kwani lokec kun wor maber ba Lubanga gwok in bed ka ma Lubanga jweli iye icuko wa pe oye ento wangeyo ni tiponi tye aba wot me ilo wii malo gwok kakani Lubanga ocwali ki tyen lok me gwoko kaka pa Acholi. To ma tin oneko in omyero ito wa i dog lweny ento okero ki diro ma Lubanga omini oweko pe ito i dog lweny edwogo wa gang. Kite eno wi lobo eno wun Acholi ma wutye woko to ma tin ogudowa twol odonyo i gang ororo odonyo i ot wabedo wunu ma wangeyo ni to tye. Megwa neno oloko mego Rose ma waco ni to ka otime wukwenyo cwer cwinywa, wukwenyo kiniga, walego pi lukec, walego pi famili, walego pi kakawa, walego pi lutela ma gitye ka telo tela me neno ni ka lukec ocung ma tin piny opong i nim pingo pi ber kite pi tic ki kwiri ma en obedo kwede. Ma dano eno weng wun lutela, kad ngat ma in onongo ibed nining, kong irocce, ngine kekeni. In ka diki mac oto, lyelli bibedo calo pa lukec. Lyelli bibedo calo lyel pa jo mukene ma ka opong kabedo bene tye-ni. Ci wangine wunu, wabedu wunu ki cwiny me maro, wabedu wunu ki cwiny me kica, wabedu wunu cwiny me teko gang ludito kobedo tye ka tum weng kacel acel, ci wan ma odong wadong-ni wabitimo gin ango? Yec tye i cingwa en, yecce lyet ba, yec eni pek dok lyet ma omyero wanyonu tyenwa ni king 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 macalo Acholi. Maditte pud bino anyim. Peko madongo tye ka bino anyim. Wabitemo olone. Wun lutela ma odong gin ma lukec otimo eni wubitiyone. Wubitelo lutino ma ginywalogi i kam ma pe gungeyo tekwaro me Acholi. Wun lutela wubitelo lutino eni. Apwoyo. Atamo ni agiko kakany. Apwoyo wun ducu. Ber matek laminwa Robina pi dwan maber ma imiyo bot Acholi ducu ma tye ka mo keken. Kit awaco kwede ni anene tin nino ma tin nino me nino me cwer cwiny nino me jingo cwiny ka ma ka mo keken ka ma itye iye nen ni icwalo dwan ma megi condolence ma megi bot family pa Major General Paul Lukec. Now, laminwa lawala gin ki Roslyn Otim gitye ka tute me connecting. Ageno tye ka winyowa. Ko turning up your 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 camera wek nongo wangu onen bene. Kamera tye lapiny pe wangu pe tye ka nen ka ce oromo gine network mege tye yenge manok. Now, wek kong bene ami kare bot gin ma gin yubbe ni wek ami kare bot laminwa Joyce Dickens kacel ki Christine bene. Joyce, ka ami tal bot in, imi dwan bot lwak bene ba. Kakare, ominwa Jimmy apwoyo tutwal me mina kare. Apwoyo wun lupanel weng bene ma tin wutye ka nywako lok ma lubo kom tekwaro pa Acholi kit me to kacel ki yik pa Acholi. Ineno apwoyo tutwal ki dong apwoyo wun jo ma wutye ka nenowa kombeddi ca eni um apwoyo wunu tutwal me bedo kwedwa i otyeno ni nyo dyecenge. Apwoyo minwa Mego Rose ma tye i kinwa kany kacel ki laminwa um Lady Grace ki wun omegina mukene ni weng. Lokke tin uh, lokke tek gin ma lokke tek-ki Pien watye ki lyel i ot, kit ma dong aneno wawinyo-ni, watye ki lyele aryo ma gwok wun jo mukene gwok pe wungeyo, mego Rose nongo aneno otito. Watye ki lyel botwa i padibe ma kiyiko tin, daktar madit ma onongo tye i Kampala ma otiyo tic mapol mada bene ma onongo tye dano ma tye as a mentor i one of secondary school i Lamwor. Ineno? Ci um, ma lube lok kom to i Acholi, uh, ma lube lok kom to i Acholi, atamo ni i cabit-ti eni, Lubanga onongo dong revealing gin moni i cwinywa i cabit mukato ni waye topic me to eni. Calo onongo Lubanga ongeyo ni to moni malit bitimme i cabit eni wan waloko iye ni. Pien ka in ineno nino ma tin-ni wan atye ka loko lok kom to, warwenyo latin ma megwa ma pire tek, ma pire lit tutwal i cwinywa. Eh, ineno? Ci, uh, eh, an, um, gin ma atamo ni aloko mere ma lube lok kom to, to gin malit. Ineno? Dong, eh, kombeddi ca eni wan waketo en family pa ladit, um, General Lokech i lega ki wodi ki lurem ki wan kaka ki gamente me Uganda pien en otiyo bot gamente oto i dog tic ma nongo tye ka tic bot gamente waketo lureme weng in a prayers ineno eh ko muting joni tye ka gine ka iromo muting gin eh eh So, um, gin ma to kelo en aye to kelo kiniga, to kelo cwercwiny, to kelo apokapoka, to kelo lok mapatpat, ineno? Ci kadi bed to dong kobedo omakowa, tin onongo topic tye lok kom to. Ineno? Wan macalo Acholi ka to otime watimo ngo? Omego ne aneno otito liweng botwa. Ineno? Kadi wa kombeddi jami mukene ma wan pud walubo en aye ni um, ka to otime dano cito gicung kacel ki ot to me neno ni gijingo cwiny ot to. Muno gin mo wacon kare macon time ma wan pud watimo kadi wan jo mukene ma wape paco pud watimo kany ka ineno peko opoto i kom ngat mo Ilyero alot-ti moni icito kwede, icito ipye kwede i gang to, wek ijing ot to. Meno kit ma Acholi ciro kwede ki peko me to. Ci lutino matino ma tin gubedo ka neno kit me jwingo ot to i paco pa ominwa General Lokech, tamo bene guneno en kit gin acel ma an atye ka lokone kombeddi-ni. Dano mapol gubedo ka cito nicaka ceng abicel ma lok onongo dano Dano obedo ka wire kunu matek. Ineno, ma nongo ka yam ya pe onongo en obed latic me me gamente onongo kono dyekal opong woko wa i dye gudi bene ento nongo cik bene kombeddi tye ma nongo en lube ki tic ma en tiyo gi limiting wel dano. Ci ito in icito ka jingo cwiny lawoti ka peko otime. Ineno? Ki dong Mukene ma gwok maybe aromo waco wiye manoknok en aye ni to mere ada dong kobedo olokke ineno ka dano oto gin ma an aneno gang ma myero gibinong ludito mukene dok olok bene iye en aye ni yam i Acholi ka latin matidi oto dano ma pud pe tye ki lakwarone pe gimyelo ento man kombeddi eni Ka latin me mwaka abic dano myelo dok bene dano mato iye kongo. Ineno? To malit ka yam otime kumeno pe bene kinyubo iye kongo. Dano matino ki gine ki kwer me en nino moni ka latin nyako nino angwen-ni ci kipuyo lyel, ka latin awobi nino adek-ki ci kipuyo lyel. Ki dong gin mukene ma an aneno, ne aneno awinyo mego madit oloko, mego Rose, en aye ni an dadana me aryo, grandmother pa mamana, oto ma onongo atye i kine mwaka abiro ni, abiro aboro ni, aneno. Gin ma gitimo en aye kit ma mego owaco ni, kiboyo kome o ci kiketo i laa ki gin ma wanga oneno ki umo face wange o ka wal. Ento enoni an pe dong aromo tito ne pingo ki umo pien pe angeyo ba lok ada ber. Gum marac mego Ese lok bene kombedi pe pien dwana onongo ki recording wa last week ci dong ka ngat mo ngeyo ma tye ka winyo wa kenyo ocwali wa wek nongo gikwan wek dano onge. Giumo wang ngat enoni o ka wal. Dong onongo kiyiko dano ki laa, adana kiyiko ki laa, pe kiyiko ki coffin. Giboyo ki cwaka matar ka kiyiko ki laa. Dok bene kit ma Ester loko owaco ni, kipyelo obuto abuta ki lak ngete, po gipyelo atataro ku. Ki dong eh, kilyelo wiye. Ki family weng, wan weng gilyelo wiwa weng, wan jo ma i gang kenyo kilyelo wiwa. Ineno? Ci mono gin ma an aneno ma lubo kom to macon, I'm talking of 40 years ago, ineno, over 40 years ago, meno en aye gin ma an aneno ma, ma otimme, ineno. Ci dong eh, Myelo lyel en aye an amito nongo ngat mo kong ka romo titone pingo gimyelo lyel pa jo matino pien i Acholi yang kiwaco gimyelo lyel pa ngat onongo lakwarone tye ento man kobi gimyelo wa lyel pa lutino an atamo ni eni omyero kong ludito Acholi mukene gibed iye piny atamo ni omyero gijur lokke o pien latin matidi ka oto nongo dano ma pud pe otiyo tic mo i lobo kany myelo lyel tyen lokke ni celebrating kwo pa ngat enoni ineno nongo otiyo tic matek i lobo kany to pa latin matidi nongo to malit pud pe otyeko ticce i lobo kany ci meno mere kombeddi wiye wiye ni gin ma pud aromo waco ni eno ma um, wiya opo iye ineno gin mukene dok gwok kon ka dok mukene ongole dok atam abiloko lacen but to en mutime pa ominwa ni oturowa weng i nino en ma tin-ni dong tin rac pien tin kikelo kome paco ineno i gange cabit eni olu dano tipo komgi peke i dwe-ni olu cwer cwinye ken mwaka eni obalo jami weng me mwaka eni mutime kadi bed korona tye peko ni otime malit tutwal ma myero wabedu ki lega i kinwa ki dong bene wabedu ka lok ki dano pien dano tero peko i yo mapatpat ineno pi ngat moni romo bedo lit boti pien ineno ber pa ngat moni pe ni tyen dok ingati watti keken ko. Nongo ineno ber pa ngat moni. Eh, an ma loko ni an angeyo lato ni maber tutwal, family na ngeyo lato ni maber tutwal. Ci eh, to tero dano marac. Ka in iwinyo ni iwinyo malit, go cim ki ngat mo ilok kwede. Meno advice ma an amiyo bot dano. Pol kare ka in iwinyo ni to mo keken, to pa family members, to pa friends, to pa colleague at work, nyo to pa neighbor, ka tye ka affecting in, omyero inen ni you talk to somebody. Wek ango? Okony in me dealing gi gi peko eno mutime ni. Ci gin ma aloko pi pi caa man eno keken an apwoyo tutwal dok abolo tal botwu. Thank you so much laminwa Joyce. Atye ki Roslyn i line i cawa ni nongo gitye ka mito lok ento cim ma megi gitye ka having difficulty me gin. Gin tye i line kobedo kedwa kany nongo gimito cwalo dwan mo manok bot Acholi bene ma gitye ka mo keken wek guwiny koko ma megi. So laminwa Roslyn itye ka winya? Atye ka winyi matek, awinyo wun weng, aneno wu lakucel, wun pe wuromo nena. Dok bed calo ngat mo ma tye i coron ci pe romo konye. Dano tye ka winyo in nongo kobedo dano tye i yamo gitye winyo in in dong iwac kong dwan ma megi pi Acholi ma gitye ka winyo in dong kobedo ni pien kobedo akubo in itye i cim ma gin dong dano tye ka winyo in laminwa Roslyn otim. Eh, Omera Jimmy, wan watye kany wan i lamera acel pa luwala. Watye ka recording wer koko en aye oromo dano ni ma dong goyo buku nyo kok paka okire paka obedo marac ento ka dong be wangu yabbe kede pien gin mo ma pe yako ngwinyi pe pwonyi latin ka kitye ka pwonyone ki luto cinge i mac so wer ma wan watye ka recording wan i Jennifer ni wer malyet ma myero okuni obino wango wun wek Dong lok ma an aloko macalo latin paco, akok aol do, lamera atimo agona cim nino aryo adek dwana giweko rweyo bada wa lok ki Rose ma en ngeyo ni an abedo dano ma lakica ma ka akok akoko matek but koko dong ka itye ka koko ma pe iromo waco gin mo ma gengo tyen koko nongo in tye ka bedo laming. Now, network ma megi tye ka yenge. Ah, laminwa Roslyn, ah, network wu tye, eh, okay, tye ka winye dong, tye ka winye dong, med anyim, med anyim. Yes, exactly. Kobedo wa o ka ka mo ma kadi lim pud wangi, kadi loko be bene wangi. So, waloko dong i wang ma nongo itye ka lok. Ineno? Ci amito aleg wun ni kombeddi ca-ni gin mo pe ma an atye ka appealing ma pe okam. Pien dano maryek aye loyo ngwec. Laraka pe loyo ngwec lago coro goyo gutep. So enoni aketo i werna ni lamiye goyo coro goyo gutep kobedo wango wan dong kobedo pe wabedo calo ot watye ka piny ci alute wa i dog labwor. So in ka oti tye ka wang cit ki panne ka mo pe kom omyel pien mac mono ocwinye tye ka wang. Ento wan macalo kaka komiti gang tye ka wang ci gang ka tye ka wang pe iringo ata. Munu wacci in iromo nenge ki i frying pan ipoto dok i mac. So eni dong gin ma myero kiti ki adam keken ka ma watye iye kombeddi-ni adam keken aye tyeko jami weng actually. Adam keken ki wot mot yang kiwacci wot mot otyero mot opoto that's why kanga muno tek loyo megwa pien muno ka gitwero ngwinyogi gubedo tye ka ngwinyo dud ki i Afghanistan muno guwoto mot ka gitye olo dala bene kare meno. Lok me kiniga pe kiloko mapol. Ber ma Nongo winyo bene tye ka winyo dano ya. Ber matek, ber matek. Dong omukke o, ka dong omukke o ma dong pe romo yubbe dong itamo ni tworo o oko weng en aye dong ka ma wao iye ni oo ni dong oo weng oo ni dong oo weng oo weng calo ma yam i palakoro. Laminwa Roslyn wan watye kacel ki in i dwan eni weng wan opwoyo matek winyo dwani ka ce wa abigoyo ci bot abigoyo ci bot acel in kica pe kica pe kwayo kica in ilit bot wan weng eni gima lit bot Acholi ka mo keken wan opwoyo. Pien rakaraka weko kom lalur rac. Ee, wot myero oweko kom miyo. Ento pe tyen lokke ni nongo dano pe okeco. Yeah, yeah, yeah. Apwoyo amiwu Jennifer. Minwa Jennifer me owac ma mege, owac dwan ma mege bot lwak wek wawiny bene. Wan opwoyo matek. An abinongo kare pa nela gone cim ci waloko mukene lacen. Apwoyo baba, apwoyo. Mot dano weng, mot Rose, mot mego Rose madit. Gin weng gitye ka winyi The bene. princess of Apwoyo. Wafoyo lamego Roslyn, wafoyo. Alwongo en an pe yaka alwongo nyinge ni Queen Grace, alwongo jwi ni Princess of Monaco. And Afoyo, afoyo twal, afoyo. Joyce Ngot Christian Adier. Wafoyo, wafoyo, wafoyo. Pud atye ka koko, en pe omedde ki gona, cim mera tye ka lenge calo gin mo, calo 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 nyim pa laporo. Inge nyim pa laporo cek ki mac alyet nongo bedo tui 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 nongo tye tye ka wang. So an amito en ogo cim dong okwed lok i ita en larema en nongo en min min alike. Abigoyo. Yeah, Abigoyo. wac bigone cim, wac bigone cim, gin tye ka winyi gire ba. Eh, Lyet pe kwok, lyet pe kwok. Amera Lubanga ogwok Afoyo. Lubanga ogwok wun weng weng lucoka wun muti te okol eni weng wun lucoka amaro wu tutwal. Be Afoyo. wan apwoyo matek, wan omaro in bene matek atek aye. Afoyo. Kin ma network yubbe dugu ni nongo laminwa lawala bene tye ki dwan manok me waco bot wan Acholi ma watye ka winyo watin i tar pa luo ka eni. Nen ni ka ce inongo video megwa sharing and like our video cit i YouTube subscribing bene. Laminwa lawala dwan ango ma itye kwede bot Acholi pi peko ma tye kobedi ma odonyo i ot? Amito akwany karena me pwoyo wun kong the organizer me yub eni-ni ki lit peko wuneno ka matut pien koko eni-ni oromo dyekal poto weng okato i wi lobo weng ka ma Major General Lokech obedo ka wot iye calo i Somali, Congo ki Sudan ki Russia ka ma en obedo iye. Dong kokona bot kaka, angeyo ni an, wan ki lamera, ena watye iye kombeddi-ni, en aye koko madit bene mubibedo labinaka botwu. Pien wan eni ma Lubanga omiyowa otetel lok me wer, Wan wukok pig wangwa wakoki ka wuwinyo dwanwa, dwanwa weng kombeddi orweyo ni, oh my goodness, dwanwa, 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 dwanwa orweyo, dwanwa orweyo, dwanwa orweyo kombeddi eni ni, pien watye ka koko eni ni dong koko ma wan owinyo ena kombeddi watye iye ni eni ni, oh my goodness, kijuko kong. Pe ka ringowu, terwu, tike dong o gang. Helicopter obikelo botwu, ocito Kampala ki tyene, tye ka tugo gang ki uniform i kome ma dong pe loko. Kaka Acholi, Acholi, kadi Acholi ma dong ngeyo ni mono ki lawote pe dong neno ni mono epire tek. Acholi tek. Gang twora jang gang madit, gang ker, gang a pire tek, gang ma pe icito ipenyo cam ki woko in ki ka ma io iye i Acholi area weng in ki cupi cam ki i dero ma ki cungo acunga ki woko ka ki jubo obedo pe i Acholi. Wunge tyene dok iro i Acholi ci wek lok me mono Acholi wek Can ni eni wan pe obidong kwede, can obidong ki dako pa Lec, can lutino doggola gibilor gudwong ci Acholi ka pe to pa Mjajiro Rwot Luket tino oyabo wi Acholi ka omine ocito dok pud ogolo titi dwoko woko, ogolo pa Jil Lulara dwoko woko, ogolo Langoya dwoko woko, odwoko Lugoya dugo woko, enu wucuko dukkiwu gang ka omine dugu, labolo ka dugo ci odugi, ocoro ka dugo ci odugi, wunge lutino wa cito weng ki uniform i komgi ci Acholi ma pud kulu wiye pe. Ngomwu kombeddi kitingo ka donyo pe. Lok acel keken dok ka ngat ogo ikeco tuko ki dok aye to pi kakana ma atye ka lweny kombeddi dwana obikati woko botwu wer acel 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 ma wan wero wan i Roselyn ni wun wuwiny wubed to wumot ci wuwiny gin ma wan watye ka tic iye kombeddi pe watye ka nino dwanwa orwenyo weng-ngi pi lweny pi kaka kolo oketo wan o walubo wakok walubo wakok walubo wakok pi kaka ineno. Ci kaka col pi ngo kong dong pe wang guyab pe to dong omonyo wan ko be ter wutiko bino cung pa der ni kiny pa der olingo neno pa twon ocito kodi pa lyec otum mo pii omol olyec otero pa coli tuko ko pe amito alok adwong to ni eni ni myero oyab wang Dong gang dong keang ki dong lok ka tum, dano cito kok me ka jemo rol ki cwinygi, jo ma cito kunu bene lok me loc ni pol mo, dano o mac i te gang, wubedo ko lyel pa latinwu, terwu ba kidwoko ki Kampala ni wucung iye, wubed ki cwiny acel, kit ma lajok oter jok kong dong woko i te ot ka mabor, gang ci oter ci oter, wan dong watye ka tima watimo tum mo. Lok ka ogik apwoyo wun ki yub, wucung kedwa ka dwanwa okati woko tin ki dyewor, ci wabicwaliwu ka ma dwanwa bio iye. Wacwaliwu iye, wuti ki dwanwa. Lubanga mitiwu gum wun luyub, dok pe wulwor lutinowa tumo ki luc luc me akaka. Lutino ginywalo lutino tum ki luc luc, wan aye wawigine. Charity cakke ki gang, acwalo cak neno peko ma i komwa calo peko pa kacel acel pol kun weng. Ber wan opwoyo matek, wan opwoyo matek, wan opwoyo yele pi wan bene me kelo dwan ma mego ma a ki i wer. Wabikuro wer man ka okato wabinongo kare me goyone i tar pa luo kany wek dano wa owiny wer eni ma bikato ni wer pi jingo cwiny pi peko pi to pa ominwa. Major General Paul Lokech. Wan opwoyo matek, Rwot ogwok wun, wumedde ki tic matek pi wan Acholi. Wapwoyo tutwal. Ah, Baloko, Baloko. Wabinongo kare wabikelo i studio, wabi wabiloko dong live nino mukene. En kiniga wa lagumaka kong dok koko dok koko ajwang ajwanga pe ka olo agwoka oyuyu boko matek te labwor ba tye ka kok kun labwor dong olingo ite ngom ene neno koko matek ma myero walweny ki dwan wa keken ci dong wun wutimi wa kica angeyo ni pole wun dong wuti ki dwan message ma wan okelo wer en aye wun wuti kede en omiyo omegi wu cing Lubanga wer ma mege En tye ka pino ominne tye ka loki gom pe ki bot kaka ki Lubanga ni iti ticce ityeko wer doko te wer pa lamera eno wun ma romo cwinywu pe wumak kiniga koko mere koko dano kok ento ti cwiny wek wer ma wan owero obed pwony i gang twa i Acholi apwoyo wun kakana piwu tek ira calo nyot kana Lubanga omed ticwu Lubanga omeddiwu gum. Ya ber matek matek wan opwoyo matek wan opwoyo bye bye. Ber. Meno uh, obedo lumegiwa Roslyn Otim uh, kacel ki Jennifer Lawala ma gucwalo dwan ma meggi Pi koko to ma tye gang botwa kobedi wan Acholi. Now, dong ka wadugu cen botwa ka eni kobedo jo ma tye ka cwalo comments tye mapol i Facebook, uh, wabineno kare me kwano comment ma megu bene ka wanongo cawa. Cawa dong gire tye ka cito wek kong dong ami kare bot lamin laminwa um, Lady Grace pe bene iwaco wa jing cwiny mo manok wek bene acul owiny ki tung boti. Uh, let me see, you guys are muted. Uh, you can unmute from your end, Lady Grace. Sorry. Yeah. Apwoyo dano weng ma i pano, ki dano weng ma gitye ka winyowa i lobo mapatpat. Ah, angeyo ni watye i kumu, lok mapol kiwaco pi to ka otimme. Ci dong myero bene pe dok dong anwoyo but dong atye ka waco mere ki dano ni ah, to-ni odoko rac. Jo ma tye dong keken aye myero pe kibed ki kiniga kit ma kiwaco-ni. Ah, ki myero wajing wun cwinywa. Eh, tin tutwalle ki myero watam en pi family pa ah, Lieutenant General Lukec. En en ki dano ma family ne mere ma weng macalo bene wa i dano macalo Acholi wan ducu nongo watoko family ne tin. So an lok mapol ma an abiwaco dong peke except abiwaco ki dano ni ngo wajing cwinywa tin ni wawek kong dong ki yike ki deyo eh ki dong wawaco mere Lubanga ca okene ngeyo ngo ma en tye itimone kombeddi gwok pe watye ka nenone to ni dwong ento ngo muweko tye ka timme en aye myero wanen te wanen tyen lok enoni en aye lok a an atye iye pien lokke dong koko obedo tye ci dong lokke ducu pek lukec in lona ominne onywal ki cousin na so that is how close I am with him so an dong mere aye loka dong kong dika kenyo apwoyo apwoyo dano ducu apwoyo. Ber matek, ber matek. Cawa dong tye ka cito. Wek wakel laminwa Christine. Christine, in pud pe imoto lwak ba? Yeah. Pud pe amoto dano. Um, to man lit ya. To man lit be dong be pe ange kwe ma myero kicak iye. And uh, an bene abedo ngat ma eh, ngat mo oto wi lutinona oto ma lutinona dong gitye mwaka abiro ki mwaka abongwen. Ci dong angeyo peko ma ma lutino ma gang pa luto-ni tutwalle lutino pa lato ki min otte ngo kit ma kwogi dong bilokke kwede kwogi dong olokke bene pien i ceng enoni bilokke dok bibedo matek ento dong alego mere lacwec keken ka me cwiny jo ma gang kunu jo ma i ngetgi wadi ki jo ma i dye kal guniang ni ka to dong otimme pe dong kwo gik kenyo kadi ceng ca wa i carolok moni laktar miyo kinyero kadi ka wacone i caa-ni pud pe gin maber ento kare maber bene peke kare mo bene bibino pud en obedo en lok acel eno. Mapat dong ki enoni mere alego mere an mere ka acwalo mere ni dano myero wigi opo i tic kom tic ma Paul Lukec otimo, tic ma en otimo pi Uganda, tic ma en otimo pi Acholi. Jo mogo tye calo Joyce and lamego waco ni gingeyo gi personal wa ki Lady Grace ni Omyero dong wun wiwu opo i gin maber ma en otimo i kwowu, ngo ma en opwonyowu kwede. Ka nongo ni en dugo ma kwo doki, ci ipenye ci iwacci, Myero abed ka koki ka komi orweny. Atamo ni lukeca biwaco ngat mo myero pe okoki. Eni en aye cawa me kwanyo bandera pa Acholi me cito ka dore i dye gudi. Eni wan waneno calo to ento pe to. Eni gin mo ma myero kinyuto tekcwiny kit ma yam Acholi gimyelo gire wer giyubo wer gimyelo kwede kigoyo bul kimyelo kwede so an mere alego dano mere ni gumi pwoc ki lemon appreciation of his life for his contribution to the world at large to Uganda because he went all over kiwaco ni is being referred to as the lion of Mogadishu. Mogadishu is we are talking in Africa but myero wa wiwa po pi jami ma kumeno ni wiwa po pi latela maber en obedo latela maber en pe obedo latela ma cung kan ikwana bedo ka kok obedo latela ma telo ka nyim te lokke ni en bene wan myero waniang wiwa po kadi ka cwinywa cwer ni eni nongo dano ma myero pe wakoki Baibul bene waco ni kare ka dong cawani oromo ni jok ajoka malo Ka oyubo dong cawani ka ityeko ticci ma ocwali kany ka timone, ci cut pien in latinne. Lukeca-nu wode en aye omiyo. Ci caane-nu dong oromo, en dong okwanyo. Lit mere me wacone ni kumeno ento tek bene. Ento yo mukene mapatte bene dong pe. Gwoko ka dong icito ki yo acel ni Lacwec dong okwanyo, wan weng wabicito wabilubo kore, cawa pa ngat man bene biromo. Ci dong ci ci icito inongo i leb munu waco pe peace ento peace inongo ka jenge mo ni en otelo yo wan wabibino. Otelo mere yo ada, pe ocako ki telo wa ki kany otelo dano weng general eh. So en dong ocito. Ci an dok apwoyo mere Lacwec pi kwone ma ominiwa manok-ki. An bene atamo ni my personal tribute, atamo ni arwatte kwede pien ento nyinge en nen calo gurweny 1990. He was a very young lamony ma atamo ni he was about maybe 18 or 19 something like that. Arwatte kwede Entebbe ki Entebbe kenyo Pien Acholi nongo pe dwong by then nongo pe dwong tutwal ma babana nongo tiyo kunu ci i kare ma en dong oniang onongo watye ki toro oniang ni wan Acholi watye cok kenyo ca moni ka en tye on break nyo cito ka wot me rwene otyeno ki ngo ngo ni en bene tuc ento bene watin cali ma aneno tye ni pe olokke ki cal bino otyeno wabedo kwedgi manok nok kenyo kadi jami moni tye refreshment ko ngo nongo tye kenyo kadi ka oo ca moni ci a cito ci dok dugo lwite lwite dok dugo pien nongo kit ma ticgi nyo pe angeyo I think he was based in Entebbe eh ci dong kare mo inge lumony gikobogi atura ci dong orweny en aye kite dong ci man dong labur maca dong aneno dong eni eh he was a very nice man ka ineno calle enoni ka ineno lake ni enoni you think mege ni lake ni dok pat ka onyero anyera He was a very nice humble man he will be missed sorely missed man acwalo mere legana ki lutino ma tye gang wek lacwec dong okonygi ee apwoyo tutwal apwoyo for now ka aweko kumeno thank you. Ber matek. Cawa dong tye ka cito wek kong bene ma pud pe wagiko wabineno wer acel mo ka dong wabi Nongo kare me kwano comments ci wagiko dong ka kenyo but ma pud pe wacito mabor wek anong kare me goyo wer acel mo pi wer tye mapol wer mukene wabineno kit me lining them up wek nongo DJ ma megwa binongo kare me tuko gi weng kore ki kore but pi nino matin Wabitemme kacel acel ki remo. The Lion of Mogadishu, the most disciplined soldier, rest in power, General Paul Lokech, we miss you. Aiwe oduro ca kok loka ca, ee cwinya cwer, muto tir. Ai wer duro ca kok loka ca, ee cwinya wang muto tyen ni. Lobo ni kede mwol calo ngo, lobo ni kede mwol calo ngo, jal dano pe mari weng, jal dano pe mari weng, wod Acholi ma kimaro, wod paco ma kikelo, pol lukec, Jeroron, wod pa Dek, tin dong pe. Pig wang ma mole, Jonadab kono ceriba. Pig wang ma mole, Jonadab kono ceriba. Jonadab, Jonadab, Jonadab kono ceriba. Jonadab, Jonadab, Jonadab kono ceriba. Aiwe oduro ca kok loka ca, ee cwinya cwer muto tin. Ai wer duro ca kok loka ca, ee cwinya wang oto tyen mi. We acak ki kwene to man tin oromo komwa ya. Ululu wi lobo Tarawolta General oketa ki peke. Yono cero doma okot lapolo pud itye i cwinywa ya ma. Pig wang ki kumu man dok tyen ni pol lukec kome pe jowa. Jo nen ki wangwu to man yec. To doko lit we to man lit ya rem nge cwiny twon co ni tin peke we ocito ma mono mono rok dong neko wan rok andoka rok andoka wan tin alaba ando winyo lit alita tin me winyo lit ya lutela cweli ludito acweli myero waribo ne kongwa ribo ciro ribo ne kong gwokke ki to mukemo komwa tin tye man dong pat ba. Ito winyo, wang oneno. Jowa pe dong tyen lokke ni to aye oribwa kacel. Wan lworo weng ka pe waribbe, ka pe wawinye, kun wangeyo ni ribbe aye teko. Ee, watumo nginyi nginyi do. Ai wer oduro ca kok loka ca Ai cwinya cwer muto tit Ai wer oduro ca kok loka ca Ai cwinya wang muto tit Be matek me wer ma ki bot Nuclear. Um, laminwa Joyce, in akwano leb aculo migi ca mukene ber loyo mega tyen mapol. Ka ikonya me kwano comments mogo ma abi displaying ka en ka ma tye ki leb munu bene gere medo ki kwana anyim. So, Ayera pe. wacak ene di DJ ma megwa ma oketo ma mege en. So, it's all you now. Thank you. Good message from grandma. Man oa ki bot Olaba. Uh, D. Frank. Thank you for this wonderful show. Uh, Zach Ayela, pwoc keken kom program man lok tye bot an aryo. Acel, Rwot Acana ka obino Kampala bedo kwene? Pingo lutino Acholi mukene forming group ki apokapoka Acholi lucac ka gin mo pe icing gi why? Ki man oa ki bot Charles Odoc Langoya, Deepest sympathies to the Lokech family. We join you on Friday in celebrating the life of a great hero. Ki man oa ki bot Jim Apia Ogaba, Mot mot Roslyn Arach, to dong odoko me rok kikome. Ki man oa ki bot Olaba D. Frank, Rest in peace Uncle Lokech. Ki man oa ki bot Christina, Wamari Lokech ento Ngat ma ocweyi mari loyo wan, oweko olwongo in bote. Ywe ki girl giri mot, ywe giri mot i kuc bot abani. Meno pol comments ma okati dong en polo bene eno ki Jo mukene tye ma temo joining wan ka eni but network pe oye ki gin me bedo kedwa me o i agiki but abimiyo kare bot laminwa Robina me cwalo dwan pi jo mutemo bino ageni en tye link no wamiyo omiyo link bot jo mukene ma watamo ni myero gubin gu joining wan so laminwa Robina itye muted wek okay. Ya apwoyo dok tutwal um, Jimmy me dwoko an me lok ki lwak. Um, nino matin ni nine tek weko kad lok ma onongo mito waloki pe dong lokke. Ento amito pwoyo uh, lumegina uh, ma lawor dyewor walwongo ki a short notice mego madit Jennifer Lawala kacel ki laminwa Roslyn uh, Storm Otim gin me joining wan naka nen me lok kwedwa me cuko cwiny wan ma watye uh, yub man matin. Ki bene amito cwalo pwoc madit tutwal bot laminwa uh, ma tye actress tye i London kany uh, Princess Montoya Florence ma en ojoining wan i group kany bene. Ki dong awobi ma mega ma Fred Okot ma en bene acwalo link bote en bene otemo joining I believe tye online bene. Ki dong wun mukene-ni weng ma wutye ka neno program man matin. Ada to lit, to coyo gin mapat i kom dano. Kare mukene ngat moni kok malit adada ento nongo koko wa gin mukene macon ma nongo dong naka tye nongo ocoyo acoya. Ada to pa ominwa Lukec obedo to malit tutwal ki kit ma lacoc moni ocoyo wacci Aba mucweyo Lukec maro en loyo wan ci omiyo okwanyo ki i kinwa kany odwoko en cen bote. Dong kite en dong ocito ni ngo ma myero watim? Myero waketo tipo pa Lukec i tipo ma Lubanga oyubo kabedone ni oywe iye, en ocito oywe kunu. En pe onongo kare ka wun wuwinyo kit ma tone obino kwede, dano turo tyene pi nino aryo adek nyo cabit acel ci ryo aryo ci o wa i to, ci kit ma Lubanga oyubo pe dong waromo laro kwede, kit weno pe romo laro ki rwot tol. En ogamo en odoko ci ywe maber. Walego pi famili ma mege ma en kono oweko woko, famili ma pud tino ki awobe ma mege bene ma kobedo en tye i dog tic me mony ma tye kapten. Walego Lacwec ogwok en kit ma Lubanga ogwoko wone i kare me cito ka lweny i kabedo mapatpat wek en bene otyek dog ticce maber me gwoko lobo me Uganda kacel ki kabedo mukene mapatpat ma nongo gitye ka mito lutic ma a ki botwa me Uganda me cito ka neno ni kigwoko kuc i lobo enoni. Lukec wan wangeyo lukec pi kare malac dong ma obedo family, friends ma most of the time nongo watye kwedgi kacel. Ma ka pe gicimo acima boti pe iromo ngeyo ni en lokec. Very simple person, very humble, firm in his work but fair. Ci lacwec ki ticce waketo gin i lega wek diki bene yub ma tye ni en odok i pacone maber. Kit aneno iwinyo kiloko i kit me to pa Acholi Dano ocito madwong neno minwa Pauline Tim pe kany, mego Esther Lok bene pe kany, gin guwoto i peko kunu pien gitye in-law lukec ki latin ma megi. Ci walego ni yub ni eni-ni me can ni eni-ni dano tye ka buto woko wa myero pe giket tent eni kok malit ma dano buto woko. Kite winyo i Acholi pol kare to ka otime iwaco ni man tin dong buto woko latinwa dong tin buto woko in icako cito ka buto i ot nining? Ema Acholi wero tong raa Tong raa kulu nako yo abila ba wora kony an do ya abila ba wora kony an do yo moko moe moko moe baba do woko tin tong buru ki koy Odongo weko tong raa buru woko tong raa kulu nako ye abila ba wora kony an do ma abila ba wora kony an do ye moko moe moko moe baba do woko tin tong buru ki koy Koyo neko tong raa pur woko, lokec tin odoko tong raa. Ominwa tin odoko tong raa ma buto woko i kome. Obino myero Ocito ka ijing buto i cwinyi ot pingo? via ci ka neno eh myero ijing cwinyi pien wan omyero wajing cwiny dano bene. Wabuto woko pingo? Ah, Wajing cwinyi Robin are you I know you're stronger than that. Ci Wac gin in mo gwok ma watye litino woko. Wac gin mo ma wode ka owinyo Awinyi ni bedo to proud. tye. To ka tye dano koko koko. Wan ma watye i panel kany-ni, we are human beings. That's why koko ka obino wakoko. Kadi inen dano ka obino i gang lyel wek okoki, ka okok ci bene cwinye kon lor. To pa ominwa Lokec to malit ci omiyo pi man An apwoyo dano ducu ma wun obino. Timwa kica ni kare me peko kuman dano kok ka laminwa nen bene Roselyn okok wakwayo mere kica pien lit ka lit itino itimo nining ka ikok are koko wa lacen maca wakok dong ci pe tum en aye kit me koko lyel i acwele eno. En apwoyo wun twatwal, wubedo wunu ki tekcwiny, wubedo ki mar i kinwa, wukonnye wunu i kinwa. Ka ngat ma winyo cwinye otur, go cim bot ngat ma itamo ni iromo lok kwede. In ma bene itye woko kunu me neno ni dano mukene ma bene nongo koni gitye ka cane, go cim bene ilok kwedgi. An atye ka lok ki jo ma paco kare ki kare, mukene twice or 3 times a day, depends on their availability. Ci watye kwedwu gang i cwiny, walego ni Lacwec oter kome maber dok oo paco, ikan kome bene maber. Apwoyo wun ducu ma tye i line, apwoyo panels ducu ma tye kany. Lacwec ogwok apwoyo tutwal. Ber matek laminwa Robina. Eni tye wakelo wa en tye nino me jingo cwiny dwan ma ngat acel tye ka waco ka en tye tye ka jingo cwiny in ma itye woko kenyo bene. In ma itye woko kenyo pe romo bedo abeda bene lok ki ngat moni ma ingeyo ni mine tam jing cwinye. Now kicwalo police released the postmortem report pa General Okech ma pud kicwalo o bot kobedi ci atamo mere akwan wek ci owiny bene pi wun jo ma tye woko kenyo wun mogo mito ngeyo ngo ma kicoyo kati woko ni en aye oweko latin omegwa nyo teko megwa kwone orweny. Now here's a detail tye leb munu gire but in dong ngat mo keken ma romo ngeyo gonyo leb munu bigonyo lacen but abikwane akwana leb munu. We want to further inform the public that a postmortem examination was carried out on the body of the deceased by the team of 4 pathologists. Also present were Brigade General Dr. Kasangira Stephen, the doctor medical service in the UPDF, the personal doctor of the late Dr. Kaihinji Ben, and 2 family representatives. The team of the pathologists established that the victim got a fracture of the right ankle joint after the end of July 2021. It was a simple fracture which was being managed by Ruby Medical Center by an orthopedic surgeon. They put on pop cast at the victim's leg and managed him as an outpatient. With regular review, they further encouraged him to do mild exercise while at home. It was further established that the pain in the right leg started increasing in the last 2 to 3 days, and the victim notified his orthopedic surgeon, who scheduled an appointment for him on the 21st of August 2021 at around 8:30 a.m. to 9 a.m. Indeed, at around 7:54, the victim called the orthopedic surgeon to reconfirm the appointment. It is unfortunate that shortly after the victim started facing breathing problem and called his personal doctor, Dr. Ben Kahinji, who rushed to the home but found the victim breathing his last and died. During the autopsy, the anthropologist said opened the right lower leg, which got injured, and found a very big blood clot and had formed in one of the big blood vessels. They further opened his chest and found part of the blood clot had been carried into the lungs. As a result, both vessels in the lungs were blocked, thus leading the both vessels in the lung of leading to the shortage in breath and subsequent death. It has thus concluded as death due to natural cause. This was just sent to me while we are in the show, but more reports might come down the road and people might have their own opinion. And of course, in OTML, gimo ma rong wan waromo timo pat pe keken wa jingo cwinywa da ye. Comment aryo mane odonyo dok tye ka ni G let me see this comment really quick. Jimmy Apia Ugaba tye ka cwalo pwoc keken botwa ki Maria Laloyo Denti and tye ka waco may the soul of General Lokech rest in peace. Ki Goody Okelo Goody Godi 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 Okelo Godi Okelo tye to pa Lokech rom aroma ki to pa Ojok Oyite ki Dr. Okwanga and the rest Lubanga omyero ogwok tipo i kabedo maleng. Amen. Now, lok do loke tam do mine kekene do amiyo cagwok cal bot ngat mo keken kin romo tye panel kany ka ce dwan me agiki mo marom miyo bot lwak onyo ka peke dong meno wek waweko jo mukene ocit dong kobedo ka neno ngo me atima dano tye i kare me kumu pe wabiloko madwong pe wabirii dong warii gire bene wek pe dong water cawa mapol wamiyo kare bot our viewers umede ki ngo mukene me atima ngat mo i panel ma tye ki dwan me agiki tye ni amiyo macalo request bot dano bene laminwa Joyce. Yeah, apwoyo tutwal omera Jimmy. An dong lok mo bene mapol tutwal pe lok tin dong otumo ki i dog dano liweng. Pwoc keken bot viewers ma megwa dano ma an acknowledge ki ma angeyogi ma gumiyo lok kenyo tye one of them is my relative, my cousin Charles Odoj Langoya, kacel ki good friend of mine Jimmy Ugaba Pia, ki my sister Maria Denti Laloyo, ki dong jo mukene ni ducu ma gucwalo lok kenyo ki DJ ma megwa omego Frank. Wapwoyowu ducu weng ki jo mukene ma gwok ma message mukene okato watinagi wapwoyowu ducu weng. Lok mo mapol mutin waloko tutwal pe peko ka otime ka ineno lyel kiyiko giketo lok piny gibedo piny me pwony giniang tyen to ki jami mukene. I caa eni pe waromo lok i forum ma wan watye iye ni ineno pe waromo lok pien winyo tye ma ite tye woko ci dong lok mo mukene ma aromo lok mapol pe. Ka omegiwa ma gitye ka tic i dog tic me tela ma gwok gwok gibineno gin ma wan watye ka lokone eni wan watye i pwony me dog ot me dog kaka dok gin en ma wan watye ka timone ni pe ocake tin pi to pa ominwa Major General Lokech ko ocake wa con ento dong Lubanga oyubo ni nino cabit eno wan wabiloko iye waloko lok kom to i Acholi ki yiko i Acholi ineno Acholi ka ngat oto ki peko ma aranyi kiyiko wiye dok woko pe dok i paco pien Acholi waco ni omyero owot ki wiye latim aranyi i kom ngat omyero owot ki wiye kiyiko wiye dok woko pe dwogo i paco ineno ki dong bene alego omegiwa ma gitye i dog tic ni wang gubed twolo. Wumaro wunu i kinwu. Wugwoko omeru. I gang acel acel dano weng pe rom, kadi omeru oa i meni pud yelo wii, ento pe ikwero pien oa i wun lurem acel. Wubed wunu kacel wunu, wujing wunu kacel, kit ma wabedo ka nenone lawor maca, dano mapol, ludito ma megwa ki ludito mukene-ni ducu weng ma gucito i paco pa ladit Major General Lukec. Wabedo ka nenone i Facebook, jo mukene ma tye ki jo ma romo cwalo direct ki gang calo an abedo ka neno jami ma obedo atime. Meno gin maber mada, wan wapwoyowu. An pe alwongo nyingwu ki acel acel ento angeyowu, wun wubedo kunu, wupoto i kom min ot pa ominwu ki lutino. Wupwoyowu, pwoyowu tutwal me nongo kerwu me cito kunu me jingo cwiny ot to. Meno en Acholi timo kumeno, wa yam watimo kumeno. Pe tye nino mo ma ladit paco nyo latin paco mo oto ma pe wapoto i kome. Wupoto i komgi kacel. Otime i kom an meno ma an awaco ni ma babana oto. Tye latela acel ma pe aromo lwongo nyinge kany ma pol kare ka acito gang myero alok kwede, awiny dwana ni tye maber pien dano mutiyo tic matek me konyo korwa i kare me peko. Ci apwoyo wun weng acwele, wubed wunu ma wangwu twolo. Dong gin ma pire tek ineno, ka two tye onyo awano tye, wa kom an atye iye eni-ni, gin ma gilwongo ni second opinion is very important. Pe ibed ki daktar acel. Myero inong daktar mo, kadi in ineno daktar mo ma obedo gwo gwo ma konye pe, ngeyo nongo ticce. Tye gin moni ma gilwongo ni lapok cinge guna. In omyero ibed ki megi ma in ingeyo ni ka pinye odoko rac en en ngat enoni aye bibino cok i ngeti. Wiwu pe owil lutino. Omegina ki lumegina, mege ki wege, wubed ki gin ma gilwongo ni second opinion ka two tye, ka awano tye, ka gin moni marac tye, wangwu obed wangwu obed matek. Lok mukene wabiloko lacen nongo pe dok tye kit kit enini-ni. Ci wan apwoyo apwoyo jami ducu, an apwoyo dano weng, apwoyo jo me panel weng, apwoyowu. Ber matek, ber matek. Uh, pwoc keken, pwoc keken bot in bene laminwa. Now, um, ma pud ce pe wagiko, uh, aneno Jimmy Apia ogabo tye ka cwalo pwoc wapwoyo yub me, me forum, um, me forum man wi wamedde ki pwony ni ba an laminwa Denti tye ka cwalo pwoc bene apwoyo wun ducu ki Tina Olum Tina Olum bene tye ka cwalo dwanwa ma ka en Acholi Hearts Life Bleeding Again Rest in peace our hero so video mego bigak i yamo ka eni pe wabikwanyogi in iromo cwalo Comments ma megi cwalo condolence ma megi bot family pa Major General Paul Lukec cawa mo keken onyo ka bene gin pien General Lukec tye pi wan actually ka mo keken go cim bot lawoti moni nyo go cim bot family pa General Lukec mi tam botgi cuk cwinygi waribo ne wunu actually gin aribo dano maber i actually is unfortunate to eribo dano maber but pe waweko to dong kekene obed ka ribowa kit winyo dwan kit laminwa Roslyn Otim Lawala bene owaco minwa Rose bene owaco ki jo mapol wan ma ipano kany weng wamiyo tam winy tam ma tye ki bot jo ma waco bot in tim ngo ma tye pi nino matin atamo ni wabi woro wabi o i agiki pi yub ma megwa tin-ni, but pe keng yub ma megwa bedo ceng adek ki ceng adek. Pwony wa neno oluto ngo ma tye ka timme ma myero wakel wek oluto omi pwony bot lutino megwa ma tye i jang lobo mapapat. Ki ceng abic bene nongo oluto watye nene wayeng wiwa wabedo wabedo wabodo lawang acel. Nongo DJ tye. I ceng cabit bene watye ki DJ omegwa. Watye ka neno program mukene ma watye ka designing wek okati wacak kelo ni ceng ceng i cabit acel to wamed wamedo uh, program mukene obed tye. Eno weng pud watye ka yubone me wek okati maber. But pe me balo kare ka cawane oromo wun uh, obut wunu maber pi jo ma cito ka buto pi jo ma dong cito i ceng. Jojoka malo, wabimake wunu doki i ceng adek manyen. Wudong maber.